Hello, ka insung mite ho, tuni phat hin thusim khat na sei u hite. Thusim ina sei diu chu hi ahile, khangdong nu le pa neilou pa thusim hi ana sei u hite. Khosung khat na hin khangdong mi genthei khat hi ana cheng in ahi. Ama hinkho hi ana toh na toh, a insung kikah lah lele hi ahin ahi. Ama hin nisoh jui hin hiti hin na atong jin, atenga ahile, nilhah ahi teng le hung kile jin. Neh le chah, an le tui kisemin, a imu, anen, aneva sen imu ji tan ahi. Hiche chu hi ama hinkho chu, nikhat hi na atoh khopseh na in hung kile jou ahin, neh le chah akisemin, neh le chah ho hi akisem chai tup chet jou in, neh ding ati le, aneh le chah hi phabep hi ana kine tan ahi. Ahile, ajing nikhon jong hitima chun aumin, ahile ana kine kit tan ahi. Achu phat na hin ni vei thum vei ti hi phat na chun ama hin koi jong hija, iti dan a hi, hiti papi hi khan gitlou hi abol uva, ka neh ding hi eisa lhah peh jing u ham ati tan ahi. Ahile ama hin vetlhih ding, chan ding, matdoh ding chu ago tan ahi. Nikhat hi ama hin achang lhi tan ahile, chomkhat jou phat na hin, jucha khat hi hung lhai jel in aneh chu, ahung neh peh in akilhoh mang jel tan ahi. Hiche chu aman jong amudoh phat na chun, aman jong gangchel in jucha chu abo in aman tan ahi. Ahile hiti hin jucha koma chun hiti hin ahin sei tan ahi. O jucha, nangman i ati le kei neh ding hi neisa lhah peh a, nei neh peh ham, ahilou, nei guh peh jing ham. Kei jong hi ka hinkho man dan hi nahet them lou ham. Kei hi mi genthei nu le pa neilou kahin. Ka hinkho hi hiti ti ahi. Ka neh ding kham bep ka kikoi ji ahin, oiva set in jong ka ne jou ji poi, ka neh kham bep hi. Hitia hi ka kikoi ahin, nangman nei guh peh a nei neh mang peh jing hi aphamo lheh e, nabol khel lheh e, ati tan ahi. Ahile juchan ipi in sei ta am ati le, nangman i ti le, hiche neh thei neocha khat ka chan, ka neh hi thangthip sumselna hibanga hi nei nei ham, kei jong neh le chah ngaicha kahi chule em, ati tan ahi. Juchan ahin sei jom pai kit in, chutia genthei hahsa nahi ahile, keiman thil khat, na gentheina a kona, na hahsatna a kona na kidona thei ding khat keiman lampi khat seipeh nge, ati tan ahi. Ahile mihem pan, ahile ipi ham chuchu, seiyin, nei seipeh in, ati kit tan ahi. Ahile juchan ahin sei pai kit in, chule chun, Buddha kiti khat ana um inte. Hiche Buddha koma chun na boina jouse chu sei le chun aman lampi jouse seipeh tan nate, ati tan ahi. Ahile mihem pan asei kit in, ti chu ahile apha e, ka che ding ahi, ati tan ahi. Ahile hiti ache ding a chun amani chu akinopto lhon tan ahi. Ajing nikho ahi phat in khangdong mi genthei pa jong a in mun dalhan, hiche Buddha toh kimuto ding a chun akalsong tan ahi. Ni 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 thum jou, ni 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 thum lang ajot jou ahin, akhop lheh tan, agil akel lheh jeng tan ahi. Ahile gammang thingnoi lah khat ahin, in lenpi tah khat hi ahin mudoh tan. Hiche in lenpi tah chu kicholdo ding chu anom lheh jeng tan ahi. Ahile hiche in len chun aga che phei jin, ahile aga nai phei ahile, nupi khat hi in mai a chun ahung vahdoh tan ahi. Ahile nupi nun, hoilam koi gollhang, hoilang jon ding nahi tam, ahin tin ahile, gollhang pan, kei hi Buddha kom che ding kati ahin, ka khop behseh a, tua hi, nang in hi kahin jot ahi, nei kicholsah in, ati tan ahi. Ahile nupi nun jong, henge ima ati poi, hung kichol in tujan chu an neva set in lang, kichol hop set in lang, jingteng le la kon in kipatdoh kit tan, ati kit tan ahi. Apha behseh jenge, Gautama Buddha koma nache ding ahi ahile, kei jong cheng khat thil neihin doh peh in, ka chanu hi kum 20 lang hi, pao lou hitan, hiche hi iti le pao ding ham ti chu neihin dohpeh in, ati tan ahi. Chapang pan jong henge, kan dohpeh ding ahi, ati lhonin, an le tui asempeh in, hitichun alupna ding, atouna ding asempeh in, agesah tan ahi. Jingkho hung vah kit tan, gollhang chapang pa jong chula kona chun ahung kipatdoh kit tan ahi. Ni phabep ahin jot jou kit ahin, akhop lheh tan, ol lheh in anang lheh tan ahi. Ahile, aga kivei hei kit na ahile, song chung khat ahin, doithempu khat hi ana tou ahin mu kit tan ahi. Ahile doithempu koma chun, doithempu, kei hi lai Gautama Buddha kom jon ding kati ahin, tun la mol le lhang asang lheh jengin cho jouse hi iti jong kapal galkai ding hitam, kit tan ahi. Ahile doithempun apha behseh jenge ti chu ahi ahile, Buddha koma chun nache ding ahi ahile, keiman nangma hi hiche mol le lhang sang jouse ahin galkaisah nange na, kadoi in galkaisah ing kating, amavang nangin thil neihin dohpeh ding khat aume, ti tan ahi. Chuchu ahi ahile, kei hi kum asang sang langpi hiche la vangam hi lut ding kati ahin, amavang kalutdoh thei poi. Iti bol leng hiloule, iti le vangam chu kalut ding ham, kalut thei ding ham, ti chu neihin dohpeh in, ati tan ahi. Gollhang khangdong pan jong, henge, kan bolpeh, kan dohpeh teitei ding nahi, tin ahung kivailhah kit lhon tan ahi. Ahile doithempun adoi jin ama chu aga bol le, ama hi mol le lhang sang jouse chu ahung galkai jin, ahivangin boina khat hi ahung um kit tan ahi. Hiche boina khat kit chu ipi ham iti kit na ahile, vadung lenpi tah khat hi ana um kit tan ahi. Hiche vadung chu apam, ajet vei chu aga vet lele kit na ahile, sumkong lenpi tah khat hi amu kit tan ahi. Hiche sumkong koma chun asei kit tan ahi. Vo sumkong, nangman, keima hi titi kahin, Gautama Buddha koma hi che ding kati le, hiche twipi lentah hi kapal galkai thei tapoi, nei kithopin, ati, tin asei kit tan ahi. Ahile sumkong in ahin lau tan pai jin, apha behseh jenge, Gautama Buddha koma nache ding ahi ahile, kei jong thil khat neihin dohpeh in, hiche neihin dohpeh ding chu ipi ham ati ahile, kei hi kum 500 lang hita e, hiche laiya hi dragon kakiso got le kakiso thei poi, hiche hi iti kakiso thei ding ham dragon chu, Gautama Buddha koma chun neihin seipeh in, ati kit tan ahi. Ahile gollhang khangdong pan jong, henge, imacha boi poi, keiman hin seipeh inge. Amavang nangman hi, hiche twi lama kona hin nei galkai, nei pui galkai popo vin, ati tan ahi. Ahile ahung kinopto jel lhon phat in, hiche a in, akong chunga chun, achunga chun apoh in, hiche twipi a kona chun apo galkai kit tan ahi. Phabep hin jot jou nungsang hin Buddha kom ahung lhung tan, Buddha koma chun adong tan ahi. Hepu, keima hi gam hichan a kona hi, nangma kom kahin jotna jeh hi, keima hin dohnom cheng li, thu cheng li kanei jeh na nangma kom hung kahi e, ati tan ahi. Ahile Buddhan ahin le donbut pai jin, nangman question thum bou neidoh thei ahi, ahin ti tan ahi. Thum bou neidoh thei ahi, ahin ti phat hin, ama hi alung agim lheh jeng tan ahi. Ibola lunggim ham atile, a question hi li ahung hi kha tan. Ama question chu amasapen a hin, abana chu, ama question hi iga vet na hin. Kahinkho agenthei a kona kahung kidodoh na ding hi hung hi in, kei hi tu ding hin, kaphanai, ajeh chu tuni kho a hi kaneh le chah ding kakimu hamham ahile, jing nikho le kei hi, akhoh le kahinkho jong hi hung thah thei, hung kisem thah thei, kahinkho jong hi hung machal thei ahi. Ahile mitchonu hi, amit, akapao theilou nu hi kum 40, kum 20 lang peh hi pao theilou a tia hi ahin thoh u hita e. Ama question jong hi athupi e, ati tan ahi. Abana hi ahi kit na hile, doithempu jong hila, ama jong hila, kum 500, kum asang asang langpi hi vangam lut nom a hita genthei tah a chelai ho ma hin lut theilou hi kit in, amang akhoh kit in. Abana hi kit le sumkong hi kit in, sumkong hi hi kit le amang kum asang asang alo aja aja hi ama hi, kum hiche laiya hi dragon kisoh nom a kisoh theilou a amang hi hitia hi lunggenthei a, ahilou le, lungleng vai ho um ahi kit in, amang athupi kit in, kei hi hi ahile, kaneh kachah kham hi kakilo jing thei tho nan, kahinkho jong sot tah ache nalai in, tuin kei kum 24 vel bep bou kahi nalai in, kahinkho jong sot tah hi aum nalai chun, hijeh hin ahilou le, kei question ding pa hi donda tange atin ama chu ahung kigel lha tan ahi. Ahung kigel lhah phat na hin Buddha chu adong tan. Henge hepu, kei kakigel lha tai, question thum bou nasei bangin kahin doh ding nahi tai. Amasapen a hi ahi ahile, kahung lang ma hin lampi ahin, in lentah khat ana um e. Hiche insunga chun, nucha khat ana um lhonin, hiche achanu chu kum 20 lang hi pao theilou ahi, pao theilou ahitai. Hiche hi, itih le pao thei ding ham ti hi neihin dohpeh lhonin ati lhon e, ati tan ahi. Ahile, tehsepun, aban ahin dong kit tan ahi. Ahile hepu, aban ahin kahung kit na ahile, song chunga hin doithempu khat hi ana tou kit in, doithempu hin, nache dinga ahile kei jong, thucheng khat hi neihin dohpeh in atin. Hiche thucheng chu hi kit na ahile, ama hi kum asang asang langpi vangam lut nom a, lut theilou ahi tia genthei tah a ama hi hinkho mang khat ahi kit e, ati kit tan ahi. Ahile kahung kit na ahile, sumkong hi twipi pangin ana um kit in, sumkong jong hin, dragon kakiso nom in, hinlah kakiso thei pon, kum asang asang, kum ja ja ache ta e, ati kit in ahi, ama hi aboi lheh kit e, hepu tin, tehsepu koma chun asei kit tan ahi. Ahile tehsepun ahin donbut in, sumkong chu che inlang, sumkong koma chun tin seijin, sumkong nangin napho, na-om napho hi, nadalhah a, napai a ahile, nang dragon nahi ding ahitai, atipeh tan ahi. Ahile che kit inlang, nache phei kit tenga ahile, doithempu koma chun, hiche nadoi choi, namol jon choi chu pailha le chun nang vangam a nalut ding ahitai, tipeh le chun ama vangam in lut kit tante, atipeh kit tan ahi. Ahile che kit le chun abana te, nucha teni koma jong chun che kit le chun, chapangnu chun, naonu chun, ji anei tenga ahile, ama chu pao thei ding ahitai, tipeh in ati tan ahi. Ahile gollhang khangdong migenthei pu jong kipah tah chun tichun, ama question ding hepha talouvin mi a dinga chun hung kisalel kha tan, ama kipah tah in hung lhai suh jel tan ahi. Ahung lhai suh jel le, ni phabep ahin jot jou ahin, sumkong chu toh hung kimuto tan ahi. Vo sumkong, tunin nangma nakipana ding tah khat kahin potai. Buddhan, hiche napho, na-om pho chu napailhah ahile nang, apet pet na dragon nakiso ding tai, atipeh tan ahi. Ahile, hiti chu hile kakipah behseh jenge, ti chu hile keiman tutu in kapho hi pailha jenge, kapho hi nangman kilah tan, kei, dragon kahi ahile hiche kapho hi kei dinga ipi phachom tam, tin ahile apho chu nangman kilah tan, tin khangdong pa chu ahin pe tan ahi. Aban in ahung phei kit in ahile, doithempu kom ahung pha kit tan ahile, doithempu kom in asei kit in, doithempu, Gautama Buddhan hitin aseiyin, nangman hiche namol, nadoi choi namol chu napai ahile, napai nikho ho le nangma hi vangam nalut ding ahitai, ati e, atipeh tan ahi. Ahile hiche hin doithempu hin kipah tah in ahin seijin, hiche kalut ding ahile, ken kapai ta e, hiche ipi ding kati ding tam, kei vangam kalut pou ding le, ken hiche kei dinga alap tapoi, nangin kilah tan, ati kit tan. Amol jong chu gollhang pa chu ahin pe kit tan ahi. Ahile gollhang pa hung phei kit in, nucha teni kom chu ahung lhung kit tan ahi. Ahile nucha teni kom in asei kit in, hepi, nachanu hin ji anei nei tenga ahile, pao thei ding ahitai, atipeh kit tan ahi. Amaho hi kipah tah in hung lhai suh kit in ahile, nucha teni in chu ahin pha kit tan ahi. Hiche hin ahile, nucha teni koma chun gollhang khangdong pan asei kit tan ahi. Hepi, nei thulhahna bangin, Nei nganse bang ken jong kahin dong in, ahile, hiti hin Gautama Buddha in hiti hin, nachanu chun ji anei nikho teng le, anei nikho kho le pao thei ding ahitai, ahin tin ahi, atipeh le, tehsepi in ahin seipai jin. Ti chu ahi ahile, nang tabanga gollhang pha, mipha, hoiya kimu ding ham, nangin kichenpi tan, atin ahile, ama akichensah hon phat in, akichen nikho kho hon in, nungah chapang nu jong hung pao thei jin ahitan ahi. Ahile hiche a chun ipi thilpha hung soh tam ati ahile, chapang pa jong hausatna, tenga le hatna anei tan ahi. Ajeh chu ipi ham tile, sumkong in apho a adalhah peh chu hausatna hung hitan, tile, doithempun adoimol ahin pai chu ipi ham ati ahile ama thahatna ahin nei thei tan ahi. Tenga ahile, amaho hi kipah le thanom tah in hinkho chu sum le pai thahatna in abom tan, ama chu hinkho nom tah in hiti chun amang tan ahi. Hiche phat chomcha thusim hin seina sung uva chu ipi eihon kihilna thei inei uvam iti ahile, thusim a kona chu eihon kilah dan khat jong chu ana um nante, ajongle eihon tah hin seidoh nom u chu ipi ham ti ahile, hiche gollhang khangdong chapang pan ama akingailut sangin, ama sangin aheng akom joh, boina joh agel khoh tan, ahivangin alham adih poi, ajonan mang hausatna thahatna lhingset in hamphatna le vangphatna achang e ti chu mudoh thei in aumin ahi. Eiho Christian hinkho a jong agenthei pan igenthei tapou dol uvin, toh thei dol jong abei pon, ahao pan jong ahao tapon atoh thei dol, athilpha bol thei dol abei poi. Eiho, ahao agenthei iboncha keu in itoh thei dol cheh uvin, eiho category toh kitoh in na hi tong u hite ti chu ajona pen a hung kitemnau ahi, naboncha keu in tamsel sel tauvin.